Father's Day, azan nangsinmei gandaimei, apu zanrui swna pu gandaimei. Ai Langthabal Chingthak kharui e. Papa ni swngau lianmei makna dingsak nungdaina lungc bam tu tho. I love you, Papa. Thank you. Hey, a very happy Father's Day to all the amazing and wonderful father out there and to all the fatherly figure out there. Like, on this very special day, I would like to say thank you so much to all the amazing father who is looking after their family, like, who is sacrificing a lot for their family. Because behind every big smile of the family, there is a father's sacrifice. God bless all the amazing, wonderful father out there with good health, give faith and the strength to keep being the incredible fathers this world needs. Pu swmei kaguay ta neihlamei pu tingmei khatni pu tuang thau lana bammei guay ta ni neihlamei pu gaymei tingmei tuang suaihiam tuang wish tei tiilou ni tuang tei. So introduce my lady, the hero of our family here. Asei neihlamei pu guay tuang tingmik khou, ai rui zianmei apu ta reymei khou, Ravguangc zanc khou neihlamei ndauh e. Thuanc ku e nang ta khatni sangaymei e nang na sw tangmei. Kaganv kathuic nang na swmei ata kanganv makna nzianloumei khang ta. Asei mi kumhmei neihlamei tingmik khou kandih kabamv kathuic khou bammei pu guay ru khou Ravguangc rui na panty nungsingmei suaihiam daihmei tiiloumei sw kan diu. Happy Father's Day. Kaya, ai Paomei Zulu, ai Langthabal Chingthakmei, apui zanc Diuranbi, apui zanc Kaguinaliu. Happy Father's Day. Asei neihla zaeng gaymei pu tuang tingmik khou, pu swmei guay ta ai Mariammei Ganai Rung rui na neihla zaeng gaymei greeting tii pi tuang the. Happy Father's Day. Happy Father's Day mei guaymei na ta, asei pu tuang tingmik pinei khou hei, pu swmei nunc guay neihla zaeng gayna khatni swnau nianmei makna bam khang greeting sei tii pi tuang the, neihlamei pu tuang tingmik.